gyda Isaac, Jacob, Ellis a fi, Math. Rwy'n siŵr bod llawer ohonoch chi wedi diflasu, felly dyma 2 beth i drio allan yn lockdown. I rif 1, ewch am dro, chwaraewch efo'r ci. Mae'n bwysig i gadw'n heini yn ystod yr amseroedd anodd yma, ond cofiwch i aros 2 metr ar wahân, felly byddwch yn glyfar pan rydych yn mynd am dro. Mae yna filiynau o bethau i wneud i basio'r amser, fel coginio, chwaraeon, lliwio, chwythu a chreu bubbles. Ac os mae'r haul allan, torheiliwch yn yr ardd. Gofynnwch i mam a dad prynu postpadlo. Mae yna filiynau o bethau i wneud, ond y peth mwyaf pwysig yw i aros yn ddiogel. Cofiwch wneud ymarfer corff pob dydd. Beth am i chi fynd ati a ail-greu un o goliau enwog eich hoff tîm pêl-droed, fel fi? Helo, heddiw mae fi a Maxen yn mynd i wneud popcorn. Dau. Am faint o funudau ti'n gorfod rhoi ymlaen? 2 munud. Yn barod efo. Barod nawr. Ydy yn barod? Okay. Na, Maxen, ddim yn barod eto. Na? Be? Ti'n clywed sŵn? It was. Sŵn popio yw hwnna, Maxen. It was. So popular, John. Yn dod ar. Faint o amser sy'n ôl? Maxen, ti'n gweld y amser fan hyn? O ia, mae ys. Y pop tŵl ydi hwnna'n. Pan yna 2 neu 3 eiliad rhwng y pops, ddylen ni stopio. Ia, mas. Oce. Hwn? Sa'n ddylen ni tynnu allan o'r rhywbeth. Fi angen mwy o amser, sy'n meddwl? A dda ffeddwl. O ie! Rwan mae'r popcorn yn barod a mae Maxen yn bwyta tra'n gwylio ffilm. Helo, hyn yw beth dwi'n neud yn ystod lockdown i cadw'n heini a chwarae'r peth fi'n caru. Yn cyntaf bys yn seithi yn erbyn y gol-geidwad. Bys yn neud tua 5-7. Bys yn ymarfer fy sgiliau. Yn olaf, bys yn pasio gyda fy martner. Dwi wedi ymarfer y rhan fwyaf o pethau bys yn angen mewn gêm o bêl-droed. Diolch am gwylio. I gadw chi'n hapus yn ystod y cyfnod yma pan dyn ni sownd yn y tŷ, beth am i chi dynnu llun o pethau sy'n eich chi chwerthin neu sy'n
Neu chi'n hapus? Dyma rai o fy lluniau i. Gan fod ni methu teithio'n bellach ar y bryd, a methu mynd i lan y môr, dyn ni fel teulu yn dod i'r afon Taf i chwarae. Dyn ni newydd ffeindio pwll llawn pendyliaid. Pendyliaid! Lle ma nhw, Maxen? Lle? Waw! A be di hwn yn fama? Dwi adan. Dwi'n trio dysgu sut i